У найновшим телевизийним маґазину будземе емитовац прилог о початку нового школского року у школох у котрих ше настава одвива и на руским наставним язику. Будзеце мац нагоду дознац як буду випатрац наиходзаци драмски смотри у нашей рускей заєднїци. Занїмали зме ше и зоз тему чи ше тей сезони ґаздиньом виплаци класц до дунцох. Тоти и други подїї зоз нашей заєднїци можеце опатриц у найновшим телевизийним маґазину на нєдзелю, 8. септембра, на 20 годзин.